paithangni salo nokha gruma bai tei wana masinsa nokhao poho rungui kaitoni sajla sumui tei khe phainai. Nokhani simi binishwari rokno rohoroi simlang rongni bebak kwthwi rokno bo bacha rwnai. Bekereng rok bebak haino hai jora nabainai tei mang rok bo haino hai kwthang wngwi bacha bainai. Bijab rok bebak khulokjak bainai kotor chikon jottono kaisa khe subrayungni singhason bwskango ma bacha bainai. Bebak joto kaham samung tei bebak hamya samung rok subrayungni singhason ni bwskango nugjak bainai. Sak sakni samung khlaitwi no bujbo thumjaknai. Sakni hik no hor bai sogui kubun bwrwi no hik songnai khoroksa bwsai. Rangri tongwi bo gri rok no chubaya sak tongthoktwi tongnai khoroksa borok. Sak tongthoktwi tongnai khoroksa bupha. Khoroksa tomung hamya tongnai bwrwi. Takjak mwtai no khulumnai tei borokni lama no koro rwnai khoroksa borok. Langmani bijabo je borokni mung kwrwi borok bebak no horni hakor kuthuk go khiklaijaknai je horni hor abo tei paiphlaya aro chiri khogwi mang ma tongnai.